Halo semuanya, hari ini kita bermain Hero Sky. Nanti kita bisa pakai suara teman-teman. Ini dia Hero Sky saya. Balai kota level 6. Ini dia plan saya. Ini teman saya dari pasar. Kunjung ya. Ini dia. Bisa diserang berpuluh-puluh kali teman. Bisa level 5 ternyata. Terlalu lemah. Tidak bisa jago. Yuk kita ngebaraks. Reset 100 juta. Ini kan cuma uji coba dan habis dan dadah.